Hungkaham jotono halam sogo ani tining ketal video hingkai kongra hasa hamliyo tamung khasai malia hingkai tabu haibana ang bahasa uya kunai tini to dati sisaka dati mani no atta rong no ani dati bahasa mani no hingkai dati tangai sisaka hingkai ang khoroksa ani dol kol khlai ya do hingkai apro hingkai receive khlai manlia hingkai bad news no honai mano tini nindi no yang strike rong tei nai hingkai yang bai jotono hingkai bad news ta mong kha hingkai te khoroksan dol khaiporok hingke call ang receive khlai nai sakabo norok to nugui tongkhana jara nainai rok to ani thang agini blog rogo ani video o besirbak no kajak tong an dol sabi hinai sabitri hingkai bini ma o sungjar no yakari thangka aboni bagai an dol jomna ano call khlaigya hingkai call khlaiye obo tamung actually uskango ang je dino 7 tariko manui tubuo nokbar katal phaiman dino o dino hingke jomna song tei an dol rokta sonda song borok thangai a somoyo hingke borok jibiwo ta sabi song apro bina amano sori hamya tei nai hingkai apro ang khai yango nokseui paile yang tongmani ba thangai simanliya thangai nai manliya haibana angwai sebano nubo nugya ko bin mano hingkai thanglai hini tongmani miyao call khaimani ang jomna songno sabini bin mano jibini te data langkha nainai nogo ba hanyo tong hingke ba emni dol ni sibini ma hingke ba hai hinainai nai phayana hanyo tongman chlai hinainai jomna songno call khlaimani borok jibini talang kahini chao hamchugya ko sori haibano jibini ke talang thangra kahini chao da parawo hingkai tini hingke to omtui rok khobor khana siu hingke ba thangi naina ni tongmani bo naibo mani liya tei tini hingka tini tai si strike tini bon ni dien gari gura joto choliya bolte yang town bisingo to choli uino tongo haibano sini gono tei bas thang mani nani nangkai asama ko tolaro to choliya borong ni para hingke to ayang saite khumlong hingkai abon bagai thangna musungoi tongoi bo tam hinai nairiknya musung bo hamya bo sini dolba hai hine wanchugu sung thanglaina hine bukhang gu tongphano se thangi si manlai liya tam khanyai gari si choliya hingke ba abon bagai bahai ke asuk tini hai dino ba asuk langma chonani nangkha hininyai wanchuklai ma tongmani thangai himai mayani din rogo hingka abono tuino wanchuklai jak sung tabuk thanglai bo manlai liya hingka ba tam khaile sinai hinai hingkai sabi bo miya phainai bini manui rok ri rok obrok talangai thangjakbo agortola phaiye hingkai bon hingke ba tini phaina mano maya hine wansugoi bokhe talangai thangkana ta hingka obose tini aisugo hingke no bini mani langma chokha hinai bo jomu songna sahorbo hingkai abono khnawi tam hayeng kisa jotono dunia o buma kari hingke to mungsa kari hai abo to joto siu hingke bobo sikla kho taise bono bini kaijangman borjangman rok bono kai bori bo kalangai manliya bini ma hingka abono ta tamjini hayeng kisa thangnai malai liya ni bagui tebo bukha obo ngha gari gura rok choli khangka to sung thangi nai lekhamu hingkai thangmaliya abono bukha asimi wansuk laijak tam khalinai hinai hingke abono ta bad news rok khoroksa borok langma ari hingke borok ni sini anugya hingkale tamo hai asuk bukha obong ya hai hingke khoroksa dol ni bini ma ba ki hata mo hayungo hingkai kun khaine kari kha thangai himai maya yang gari to choliya hne khanao yang gari pipit papa choli tongo gana gini tei yango town bisingo to cholin tongo khanai bo tong hingke ba hingkai basa uya koni mukhanga korok suya koni mai hingke to chaya ko ang tabuk iko achugei news nai tongkhata tei tam khaina ja kun jaga bo nokhori maya emne ang kun jaga nom nokhor jagya saichung hingke logi dol masasuk borok man khangke haike simi nokhor jago gabon bagui no norok ani father ni video rok bo nugya nok bising ni mamang no nugui tongo ang nokhor jagya asuk sajong ni bagui enga miya bazaro khaina hini thangka asuk no nokhor ka je phaima nokhor jagya duibar bazaro thangka asuk no leksom ni bazaro
Ambagay nyorok father ni ani video rok nugi angai tongo ta abo bo yak paile yak ke video se slap jagya hingga ba nok bising ni video mang no nugui tong sinai norok tini to tai se bon hingga ba mai rok chau ya konai iko father ni news rok naya konai azugui tong sinai ta nogo tai kun khanya kari hingga ba phungni mai rok chaya konai se ang Diporni tirok tu kuya kote sa hanya mai jai pe phika kam kari ba han video bo sanam jagya ang pura puri tam sana news mang nai mang somai ka tika hanggai ta koi ta baji tong tak baji tongo 3:45 hanggai ang 2:30 rong no te tu kui pai khena hanggai ta tin tu ku khatini abong bagai hanggai go phone nai mang somoi abong khang ke kisa mai o khui ma hayang khang ke ba phungo ba ti mai cha ti khang ke ba am bagai Diporni desa mai sai na kha ang tabuk mai chai han hai kam kari ba iko rajasi thep jak phlai ya ani guys nogi mang khra na ro tai sa han hai hapna klai dong oro bisna omo kongrai phano yok ya matuku tan bagai hingke tabuk as kesang liya bla abon bagai hingga oro room sadung nanya ni bagai sike thanda hayang gi tongo tangai jani bo hingga ang bisirbak pura janla podari miya yang bai hinggai ngo doga jandala khuluk ya wino se pohor ngai tong hingge ba ang doga khuluk je ya sak ta se sajong khnai nai hingge ta hai bisnawo habai phun nai tong jau gra na ang sarik ungjau khaba iko takba jui tongo 7ta busuk thik 7ta ek khata hinggai mamui songnani start khaina nai tongjau kha ang tabuk mai songri gna yango ama nogo tongpro oroni kukar ni mai butike bo songi nai ekdom khamli reka kun saisi mali hingga moka sa kagli ya huinai suga bo bin jarati bohuga hinggai ang bo huinai kya kagri manliya hinggai tabuk stekang mai box hari regara nai tarpore hingge mui tamo chanai nai gerana oro berawai kukar bai kisa sadrop tini hol bai khana phung chadrop khai box hari gerana ang mai ekdom dam sanai maganang suka sajung jana nai di gobang mas box hari jau kha ang hingge iko oro jagao hingge khasa mai rom ta obo ta mungkha nogo obo pikoto songni oro ni pikoto song agi khasa boru ta khetawa hingga omse pikoto song oro ni khasa mai rom ri rohor jangmani se chaja yamang din baluk suka hinggai saibo maya ang khaito bufuro ungkha birani song chalaini himang no din am dikhe lai thangka song chajak niya hingga mairom obo seman ni ungkhana mairom hingga ba nostongkha mane khe kisa yong phogi tongkha haipano kuno asuk chai niya to ungya hinggai ang wan suka nogo hanyo toni man slai ba nok ni borok chobsa gala hingga ba hai hanai ang nok ni hoite no chogya kuinai tui phaimani o mairum no hingga ang mai chapro kisa ka roi chai tong khata tamni bagai roi chai tong ang mai be baksa ningke ang mairum tugmani o mairum ungko tam hina mairum ko talta taklai ni mairum hingga songga hingga kisa tia ragi thangu hai hine ang mai kaham mai baksa o khasa mairum na kisa roi nai songi chai tong ta obo bangai thangda wano kisa songwano yango mai suine boxai regra khata bok hingkai haito tuino filter bo tui dai reka filter tui kering tongo hingga ma filter bo tui dai ri ramani hingkai tabukai muita musongnai na legra na phati tamsanai tini mo elengsa bo dati no stong na kiriu do hingkai haipano baksa borok bisibak baksa borok no horogo kharok chaman chaya ini sama khana ong ke actually ang kha eleng charong na ang kuno kha sing jagya do horbai salbai ang hai sai manu ngai hai pano upai kere oboto samsota ngai yango moso mukhi teng sekore ngo pais thanga mukhi te eleng sabai samsota simisi ngai tomi to tui nei asiksi mukhi teng sekore jak ngai thalik mi khono oboto doinos nang ya ba thalik mi khono ulo chasi nai ngai tabuk eleng ja no chai bai gere na jespa nang siteng ta khoro ngai ek motha saini gere nam busuk ang nai saisung jana hingge bangai thangnai mo duita ma paimani karon hingge ekta hinggai 20 taka phodo hingge duita na hinggai jora 30 taka hinchao hai hinai je duita ti phaimani
Hingkai mono nainai gara no sainai busuk gobang ang jodi kom wngkha pungkha tei kaisa sainai jodi omo bai no wngnai pungkai abo sayata hingkai tabuk somai kwbangma nawui tabuk ailangjase ma sai gera nai bulai rok khibiui. Suya koi waista no sai ready khlaijak tabuk yango ang mosla bhaji tong mosla ani o goratan bisanai nongno thajingo samani ang kaisa saimani jodi india hangka tei kaisa nai sainai hintongma tei mothasa gobo bai no ongwi pai thangkai jesekma nongtong ombai no chasinai hintongkha ang mothasa nirokha goyango akaran bo bajui narakha ang chikon chikon ke songkoprap jada akaran no baji narakha ang akaran dei chanai hine tabuk khani elon sari risnai mosla ready kha kere sara khumba baspati berma bai ri hati ko puthi berma bai chabu ya baspati berma se paisho ke ba ani dhai baspati hingkai tan sanai ang agu kono hingge ang agi je phul mo bara tongo agi ro phano ang waisa phano agu kono berma le paicha ja de ang sinjire ni bazar ni mama berma pai tubu deni no pai khangka baroni na har hari chao ang hingkai oro hingkai 40 taka so paithano se omsekai karak manu berma abon bagai ang oro hingga paijagya hingga sinjirai nale 30 taka so se omsekai kaham manu hinggai ang oro baspati no paijai tongkha bisbang situ hnene bisa haniang uta baspati ingko hingga ang baspati hingga hipono obono sai tongra khang tabuk kholo biri sinai tabuk yang kaya mui ready khaite mai moni paikha ikko ani moi moni se paikha omse songiri manchi kisi sang thangka guys na yeri kari kotor ma baisi songiri jakha omse miya mui ki kisi sangi thangka angge kokrai hepeno ombai simin chana yang tini mai te kunu songriya yang mai monja khingge ba te sepsa poringke 10টা rok baji khangke machanai ang tak koida baji tong tak baji tong opone noita 10টা rok baji khangke macha sinaita hangke mai rok chai pe kha tabu hangke iko yango nadi thunan bagani bisna ready khlaina jawkang ngai video pai thongka haino hai ketal video malai phiu nai tei tamkhanai video haikeno chengai nok bisingo no pairi maro video kun khlaina krai hingkai taisa salaionai nini video ta mo phaya ningai hingkai ang kun jaga nokor jagen bagan video korino nang barbar ma sajuka hingkai thingno ang phonung namo songo no kaham bui hiki video snami phonung namo songo blog naithori namo songo haipan tamkhaine naithori maya hingkai ani views bo onek komioi tongkha hingkai norok support khai tongdi ano tei ano logiri tongdi jate ani video khlainani saradino mood tongnai jat noni support bai ani bukha basarinani wngthu hingkai ketal video hai malai view wan haikeno video pairi roi hingke tini bagai asuk no hor kaham norok jotono